Ngomongin tentang ular, binatang melata yang satu ini memang banyak ditakutin oleh banyak orang ya sob. Jangankan memegangnya, kelihatan dari jauh aja ada juga sebagian orang yang langsung pucet karena ketakutan tuh. Hehehe. Nah, seperti video yang kocak satu ini nih sob. Bermula dari unggahan Instagram @memomedsos, terlihat keluarga bahagia sedang santai-santai makan di samping waduk tuh sob. Namun saat sedang asyik merekam pemandangan sambil makan, tiba-tiba tak sengaja kamera ponselnya merekam tikus yang berlari kencang. Tak disangka, ternyata di belakang tikus terlihat seekor ular besar juga melesat kencang mengejar sang tikus tersebut sob. Waduh, sang ibu yang sedang merekam itu pun langsung ketakutan dan berteriak. Sontak semua kaget dan bergegas ingin membereskan makanannya. Postingan viral ini pun langsung mengundang reaksi kocak dari warganet. Belakangan ini memang banyak kejadian ular masuk ke permukiman warga ya sob. Bahkan tak jarang loh ada yang masuk ke dalam rumah, bahkan ke kamar. Seperti yang dialami seorang warga yang terlihat di akun Instagram @dunia_kamhawa berikut ini sob. Diduga warga tersebut mulanya sangat takut dengan kehadiran ular yang masuk ke dalam rumahnya. Ia pun sontak bergegas memanggil petugas pemadam kebakaran atau damkar untuk menangkap ular tersebut. Di video itu terlihat dua petugas damkar mengecek kolong tempat tidur dengan membawa senter dan sebuah alat untuk menarik ular keluar. Namun ternyata petugas damkar ini dibuat kaget dan geleng-geleng kepala. Pasalnya ular tersebut ternyata bukanlah ular sungguhan sob. Saat ditangkap ular itu ternyata ular mainan sob. Nah loh, mungkin saking takutnya sama ular ya sob, jadi mau ular beneran, ular mainan, semuanya dianggap sama aja. Nah sob, kalau tadi hanya ular mainan ya, beda nih sama yang ini. Seekor ular sanca sepanjang 4 meter ditemukan bersarang di kolong rumah warga di Kampung Munajat, Cilincing, Jakarta Utara beberapa hari lalu. Menurut keterangan si pemilik rumah, mulanya ia mendengar suara aneh dari bawah lantai rumahnya. Namun setelah dibongkar, ia kaget lantaran ada ular sebesar itu bersarang di lantai rumahnya. Ia menyimpulkan ular tersebut ternyata sudah lama nih mendekam di bawah lantai rumah. Ular yang berukuran sangat besar juga membuat warga resah, terutama penghuni rumah nih sob. Dengan bantuan dari pihak Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Utara, akhirnya ular tersebut pun dapat dievakuasi. Mereka membobol tembok dan lantai rumah warga untuk menangkap ular tersebut sob. Waduh, ngeri juga ya sob. Nah sobat, itulah tadi kasus penemuan ular terbaru yang viral dalam minggu ini. Berikan komentar kalian di bawah ini ya.